Quero música. Quero música do huevo. Helado. ¿Qué te joven? Helado. ¿Qué te joven? Helado, helado. Helado. ¿De qué sabor? Los tres sabores. ¿Tienes ya tú? A las dos de celeste, y a la mitad con esa roja. Ya